Elizabeth Jamatia je Thwimani para thumana mai nai borok phai nai lefeka ge je police phaiye doka phulom hob joto video footage tunu thana phnuka ge tata postmortem report phaiya ge even police rabo samaya boni je committed ongkha na something boni bot bung Thwimani bihayo third party ni yak de tongha kuno se samaya ko borok je let this incident te barbari bi tang tho sung Tripura jok bangma 3 years sai suicide kewo broi phong to kla phong to kma hinke love matters Ocala hamjak mani kha nang saideman sai miya samai aisi miya saljora bo thainan sigang nang bai kuno call do khaiga kok do sa kok manai sa sakala school de thang sungu ge i thang ama doi rok to ko khade mo to ko ha mai rok sa khade mo sa ha sai tong anu badala de saka o kam sai tong mane thainani motong yata na Tabuni ojra bleni wana masingsa thine borle thithango phiaba thima olo a borno sabo butharka tangi thike eba saksajuna thikya amokebo Sai Manai gurei tebo phana paithiko kaisa koksimi sajaki torogo bono bosi butharkana bokoni dino saksajung thima yahne simi sajaki torogo Laithangjak salo Amorpur College of Poritone Manai Elizabeth Jamatia bini bara nok tongma jaga Kotok sorose kethi manma kok jeng joto nugi semanka Elizabeth Jamatia bara noko kethi manma olo kebama loko kebama kok salakya amongka baksaba saka Elizabeth Jamatia saksajung thikena te kebo saka Elizabeth Jamatia buise bini bara Nogo Habwi butharkana hanei salai tongka Aron bisingo te kaisa kokbo khanaka Elizabeth Jamatia thnya sikang bini hamjama chalabai kok bangi walai se thnya kok herlai paijak henei mane girlfriend boyfriend khorni walai sini walai a problem tebo torma bagi paitheko chela alka dolrono call khaise sahorna nangsigo hinke norom wansugini asidi a girlfriend boyfriend ko ongkhuri chela buino call khairok bini berno call khaina giri henei help roksana nangkhana But tau berithema oloke hamjama sala normal chikon sake saka ang thuna mosungo hnei samase beri bujina naya bini ex boyfriend photo no status roi phonogo amsuk chikon se simple ke sawi ripake chela a kongno tei chini lajak sale video jaga joto A to Z jeng clear kam kino sawi rijak nanya bagi link description no rijak haipono Elizabeth Jamatia Thwimani kongno sana thangke belakhen wana masisa kahai angjago tangke henkai Elizabeth Jamatia Mankhe thei nukai joto luku belani wana jak jodi bo saksajung se kotok sore theiyo hankai hawo yakong yasku berai bahagi thei manka hanei thenya sikang kisapono kapra liada te bini romni mani rok sabo khitari khiklai ribakya a singmung tabuk marki kasajak eba joto lukuno salai dongo sudu amsak simia Elizabeth Jamatia bini rukutu eba gamsa kani je theiyo hankai Thnya sikang kaprama jora rikutu bahake kyang yakare amsik moja thike yakung yasku berai theiman kana belaken wan sumu kotro kelang thangka Elizabeth Jamatia abagi Elizabeth Jamatia Thwimani mangpli putuno jengbo eba norbo kahamke nasiki nake jengjoto nugoino mano Elizabeth Jamatia hankai rikutu simi chomoi ajoki kotok sorojak jodi kotok sorma jora langma choti puro Kapra ka hankai bahagi bini yakung thike asugi tongi mankana eba thnya naipro Elizabeth Jamatia saksajung basai phano totrani dekhi khologi bo yogi manu thige diba haipono Elizabeth Jamatia hankai jaga kaisione yakung bere asugi langma chojak mani nokha eba choithamani nokha men kokle abose thnya naipro le joto borno ma kapro phiaba Elizabeth Jamatia hankai ekdom normal khana asugi tongjak at least sak sajung theu keba yakung rophano khitarjak sak deher kosajak engna nangma bole haidiba apuni bagino tabuk kebama luko beleno daur engjago Elizabeth Jamatia boisi buthar kana hnei salai tongkha te jodi thnya naipro sak kuti khangai bini rikuto gamsa se kyangjarok mankhamu but rikuto gamsa no nasi nakito ekdom normal kahamkino chomoi asuk jakse nuku sudu amsuk simia Elizabeth Jamatia ni ganao anya eba mirror anya bohaino khitari hawo kalajak nor nugino mankana anya khitari hawo kalajak amoni gana tongo moi khok samani tharukbo henke o anya bai tharunole bini bara bisingo habwi sabo olta pulake khitari ribaikena angyake pulya jora keboda bini Nogo Habwi Elizabeth Jamatia bai dakar choba angnai ma darte apurda anya bai otharuk kalaikena eba Elizabeth Jamatia joli jagida thnya sikang bon nijino bini gana kini je mani tomani no
joto khitarmani kalaikena abagi aina bai je tharok orijak nuka apro nuki belaini wana masingsa hediba boto sakkaisa se asugi thiu hingke tai khakse bukhago aina bai bini tharogole tangi orina naka tangi khitar jana naka ba sudu ama simia bini thumani chuki sakapano wa se kaisa kolokma nogo dawi khitarjak nor kahamkin nukima kana wa kolokma nogo dawi khitarjak amo bo sujaka berajak puya kokoi khena khitarjak ta o wale boron phakya ebake o wa kolok baida kusuk saka dekhi rohori khamani kalaikena ekdom wana masingsa boto thikya thikno haipon bini nokni manito blakena korongkarang ble bini bed bon ashigi naji aro ri ro khitarjak boy ro khitarjak te wa bahino khitarjak do amorok to bo o wa bai phon kusuk saka dekhi rohkana te bini aina bai o tharokle tangi ori nai ba aro no wansu thangke bo bekhauta mahai phedo kebama wansu mu phayu tabuk postmortem report manma olose saiman jinai Elizabeth Jomatini logio keba khorsa sigda tomu hamya tongi ta khorsoba khalai jage thima kalaikena amojuto report mamani olo jodi postmortem khaimani ya gulophono report mungsa maya hankai aro direct no sawimanka chlabai walema dartei eba oslani bakino thaiyo honei tabuk joto report se kok sajinai buskang jarawa postmortem khaimani je report mangai pa khengkase kahamtama hamyatamo bujui mansinai pathugo jeng amano sanai borokni thainya jora phakyai chikonsa kokno teipano thayimano eba derna jora phaki chikonsa mistake khaimani bising pano derawi thamanu example tabu kaham tomani srapsa olo hamyabo angkimanu Elizabeth Jomatiano thimanuke joto luko belaini wana jak abaki lajak saniko kisa khursa thai kalayo Lathangjak bisio khoroksa cherai John Jomatiano bo hostel bisingo korok sore thima nukha khanaka bina kongno sanathangi belaini wanama singse cherai John Jomatia bo hostel thangna musung hanei tang thoksa thokina nokni simi hostelo thangmani se but srapsa hostel thamani srapsa olakhino se saksasung hostelni room bisingo kusuk saka se korok sore thesiwo hanei khanao eba nuksiwo apurwahano John Jomatiano boi kebamano salakya amo boisi bothar kana cherai jora amsik ati roke thingase hiaku amo boino bothar kana hanei salamani nuksaka yaklote khoroksa Albert Dewarma hostel tongi pori tomani and bobahano same hostelni room bisingo ekdom hase thanawo se totrawo je tairimani jeori ba je khamanita amo base kotok sore thimani nuksu ar bahano joto luku salakya Albert Dewarmano boisi bothar kana saksachungne thayimanya amsa hasyo bahge saksachung thynai hinai henke tabubo Sam Elizabeth Jomatia thimani jakabo atikena kok salai tomani nukjaka abagi sanamu sungo atike korok sore thimarok belaino wana masingsa sabo bothar eba tangi thike keba kunu saisimaya eba saimanaibo korei abutirano wansuke wansumangse jora laithango paithano chini khani kok amano tongnai jodi amsano saksachung thinamu sungo hankai bukhani kok je tongmani khologi sawi kelang baidi tamungkhangya joto khologi sadi jeta men kokno atike kunia kose chupsap ta thibaidi nukhuni borokte lukrok belakene birman kosto manu direct kok sanatangke keboni bagi thina se nangya thile tama manai jesela sikang pulia thina hane kok karinai aslake thusu thiya Berike celani kok bai nungsina theiman ba angbo theimano o kok sawise thei phunuksu henkai aro sia buka sabo te chalak phajil ke sabong khana lokorono wan chukina sidi and baksabo jengno chini video jaga comment ke sawo o chela belakina borok kaham ekdom borok thanda tomung bo kaham hene rok plus berino bo saloyo beri borok kaham thanda ke jek tongu hene abagi jeng satai kalayo o singzaro kebo hamya keri jotono jani jagao borok kaham te akol kaham kana tongu te chilabai beri amsese borok kaham pujine jat henkai tangi chikonsa walaima dartiba thingya kok ongkhor lanya nangkhaba tarmane chilabai berino dosh tongu bisingo kobi kok tebo hojak tongo borni walaimani o jagao so chini tara baitolte manashong tan bai video amsuno malipini chin norway next video jaga chachgi tongki o video ne share khaladi and kha logi naima bui black and hambai cheng kha khlai norok chini video no nai kam hamijoto bujin man khana hani te cheng o jaga direct no sawo je o borei Elizabeth Jomatia thima jagao borino chimi dosirna kokya aro chalani bo dos tongo te chalano chimi cheng dosirna bo thangya aro borini bo dos tongo tar mane
khorokni bisingo tebo hoja kok tebo jeta kobi kok hoja no tongko abake khorokni no dos tongo borokni bisingo jodi bori saksajung theki angkata amona kare obbori Elizabeth Jomatini logio kebo khorchase tomo hamya tongi bono botharkai aba bini baranogo habwi botharka kosoksa khase kalangka abake alada kok amojuto jeng postmortem report malma olose aboni te jeng alada babike video snamjene hedeba tabuk report manya sak jorati to kebono jeng মাজরা বেরাবো থাঙ্গিয়া ব্লেম খাইনাবো থাঙ্গিয়া সুতু যে তাবো খানাই নুকি তমনি আ কংনেসে जों बार-बार रिपिट खायो जेता एविडेंस तमनि बिसिंगता जे प्रो पोस्टमॉर्टम नि रिपोर्ट फायो आप्रो एविडेंस फाइनाय या गजतो नुकनाय सेमानाय आप्रो आलका टपिनो सालायनाय ओ दागा मा हाकिस बेलि तो मोर बेलि थिना न तासे बस तो कम मुसु तरो जों आंबो बाक संत त्रिपुरा बो गमला बेलि बो आतके कत सय थिना बत सिमानो समय गया Compra belis tong lei ko so dong ang phagi so dong lei ko at so no sante te oro thui tong le so sai me po oro thui tong le ko sai me po te oro chu ki kun ma sa pan sai manai kri